Namɛ ɛ Radio White Army kä Canada, Nuer program. Ɛn tämɛ kɛ cäŋ walɛ. Ɛ thaa 1:30 kɛ bi thok Nuɛri ruac dee jɔm. Bia ciɛ mɛ ŋi̱i̱c yɛn ɛn bia. Tëë gua̱th da̱ŋ rɛw ti bä ruac thi̱n. Mëë ci Bol Brown ben kɛnɛ wut cual i̱ Lol Nyakiɛɛr wala Ray Nyakiɛɛr. Yo, ko ci ben kɛ during that 3 day ago or whatever. So yeah, tëë mi go̱o̱rɛ bi luɔc thi̱n amath. Ɛn bia kɛ jɛn ta̱a̱ ma ŋi̱i̱c yɛn, yɛn ciɛ man kɔn. Yɛn ŋi̱i̱c yɛn, ŋi̱i̱c yɛn ko nɛmɛ cɛ com go̱o̱r. A lɔŋ ci ŋa̱c ko ti kɛ riɛk. Which mean bi dhil move forward. Bi riɛk ɛmɔ bi dhil thɔl, bi dhil luäŋ, you know. So ɛn min ba kɛ jɛ kä ŋi̱i̱c yɛn ɛ data kɔn ɛ jɛn kɔaŋ cuɔr a lɛk. Kɛ jɛn Bol Brown kɛ kuandɔn in Salva. Ɛn tämɛ ci Bol Mel cɛ ɛn cɛ gɔn. Kari wec jakä South Sudan, wec jakä kɔn. Kuecä mi kual go̱o̱r kɔn. Kɔn ni ti hali kɔn White Army. Mi wä kɛn bɛ go̱o̱r kɔn ɛ jɛn kual kui̱cɔ. You know? Yeah, so law namɔ ɛ jɛn mi ce̱tkɛ namɔ ɛn cɛ ni̱uni diaal guɛcä kɛ tɛlɛ rɔɔdin kä South Sudan. So law, yeah. Gaari mi min bia ŋa̱c bä gaari. South Sudan gaari ɛ mi cuali game, ɛ game mac min tɛlɛ mi dan. So Bol, ɛn mi cuali Bol Mel. Ya, ŋäcɛ jɛ ko cɛ bi lath lɔŋ. Ci mëë kui̱ kɔaŋ cuɔr a lɛk ko bikɛ lath lɔŋ. Ko mëë dan guic kɛn ɣöö kɔm ca ka̱m kɛ. Ɛ kɔm bi cu tekɛ forever. Yɛ mëë kuth Bol Brown celebrate. Ɛ jɛ nɔŋ kɔm i̱ ɛ kɔm bi kɛn ti thi̱n. Mi dɔ̱ŋ ca kɛ bi woc thi̱n. Ko ɛn kɔm mëë ya ka̱m kɛ. Ɛn ca celebration ɛn ca nɛn. Thank you, Loyal family. Yeah, thank you. Mëë ja ka̱m kɔm. Ɛn kɔm bi kɔn kul yieth thi̱n. Bol Brown ɛn ŋäc yɛn ɛ cɛ nin radio every 24 hour. Jɛn ɣöö nɛ, nɛ, nɛ. Ci ji̱ luaak Kuɔth la ruac kɛ kunjuri. Gaari. Nɛmɛ. Cɛ go̱r bi ji̱n wi̱k. Cɛ go̱r bi ji̱n ram mi kuän guɛɛri. Cɛ go̱r bi ji̱n ŋu go̱r ni ɣöö you have to mind focus. Kɛn ɛ tämɛ mi nyuɔn kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱m ɛ tämɛ kä South Sudan. Kä Jubɛ. Nyin kiɛn diaal kɛ riöp tɔ̱ni. Tiɛm mi ci kɔn la naŋ thi̱n. Ni mi kua ko̱r tuɔɔk ni kɛ pay diɔ̱k. Ci kɔn lo̱ŋ ni ɣöö ba kɔn ba nyin kɔn ba mi ya̱r. Cam kɛn bɛl kɔn kɛ buɔ̱m. Naŋ kɛn mɛn kɛ buɔ̱m ŋu kɛ ŋu. Kɛ nɛy tëëdi. Da, ɛ cäŋ kɛn nɛy ti ci li̱w. Dee dhil nhɔk nɔmɔ. Ɛn i̱ wäl dee nhɔk. Ɛ ɣöö min te kɔn ɛ ɣöö ca ja kuec kɛ la ɣɔk kɛ yɛn duŋ nɛn ɣɔk kiɛni. You know? Mëë dan ca lar Bol Mel mɛ. Yɛn kuanyjɛ. Cɛ bi lath lɔŋ. Thɛl pɛl lät in i̱ game gaari yɛn. Ɛn mi dɔ̱diɛn in dee wä thi̱n. Mi wa thi̱n kɛ nhiam. Gat Nyakiɛɛr i̱ Ray. Ray cɛ ben kɛ live video kɛ thi̱n dee am, I think 3 day ago, 2 day ago. Mëë cɛ ben. Lat ɛ ɣöö te ɣöö go̱o̱r ɣöö i̱ tekɛ business mi ba wä lɛl kä Nathir. I̱ ba nɛmɛ no̱o̱ŋ, ba nɛmɛ no̱o̱ŋ. Gaari. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɛn cär. Daa jɛn go̱o̱r yio̱o̱ni ci lɔcdiɛn lɛn ɛ kɛ ɣöö ɛ kac. Ɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Ko ɛn i̱ gua̱a̱m ti thi̱n, ɛ ji̱ kä pɛy min thi̱n. Kɛ ji̱ ram mi thil luɔt. Bi anything bi ɛ la̱t. Ciɛ mi wec kɛ guek kɛn kä Jubɛ kɛ lëw nɛy dɛ kɔn. Dee kɛn ku lɛl ŋu la̱t diɛn ŋu ciɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Mɛmɛ la na wee i̱ duŋ i̱ thil i̱ ciɛ go̱o̱r yio̱o̱ni. Gaari cuɔ̱ndan ja̱ thi̱n gaari. Cuɔ̱ndan jɛn bee. Tämɛ ca Bol Mel woc. Kɛ ɣän gat la guic ciɛ mi la guic la ciɛ bee raar ji̱ ruɔ̱p ca kulɛ juɔc. Ca kulɛ juɔc ji̱ ruɔ̱p kulɛ bɛ raar kɛ thiaŋ. Ɛn mëëdan cɛ lar Bol Brown. Kɛ cɛ lar kɔaŋ cuɔl a lɛk. Including gua̱ndɔɔŋ ni Thälpä. Kɛn diaal mɛ cam jiɛc diaal tɛ tɛn tekɛ Jubɛ. Nuɔ̱ɔ̱r diaal kɔn. Ɛn mi bakä duŋ gat inyɛ kiɛ jiök na jiök gat icual i̱ dɔlɔr i̱ ji̱n i̱ ya dɔlɔr i̱ gat mi gɔaa. I̱ tekɛ business ba business wa lɛl ni. Cɛ ta̱r ikɛ business. Ɛ la riet i̱ laar i̱. Ji̱n gat Nyakiɛɛr mɛ. Ray Nyakiɛɛr. Kɛ ŋa̱c jɛ guic jiɛ. Including Bol Brown kɔaŋ cuɔr a lɛk. Kɛ nɛy kɔ kɛn tin cam jiɛc tekɛ Jubɛ. So ɛ la riet i̱ gat Nyakiɛɛr mɛ cɛ rɛ kɛ riet ɛ kɔn mɛ kɔn däman lar. Mëë ri na ko̱r kɛ 2013, 2016, 2014, 2015. I think, no, 2015, 2016. Mëë kualɛ thiec ti ɣöö duɔ̱ɔ̱r South Sudan wee di. Cuɛ mam na South Sudan, the business is booming. Ɛ jɛn dee cɛ ruac däman ɛmɛ. Jiök kɛ gat ɛ cuɛl dɔlɔr. Ɛ the business will boom kɛ ɣöö mi ci wä kä Nathir. Kä wi̱i̱ kɔ kɛn kä Nuääri. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r go̱o̱r. Mi dee lɔ wi̱c Nathir lɔŋ ɛ jɛn go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Kä wi̱i̱ kɔ kɛn kä Jur. Thɛmɛ go̱o̱r kɛnɛ. Ɛmɛ mëë cɛ lar kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc yɛn ram ala na kuthä. Ram gua̱n guɛɛr kɛl. Ram gua̱n guɛɛr kɛ bɛ duɔl lar ɛ. Kä bɛ rɔ kal jɔk, bɛ rɔ nyɔm nyɔm moc kɛ topic dɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö bɛ lar kä ɣöö mëëdan. Ɛ ni ɛmɛ lɛl la ɣöö ciɛ mi dee lat kɛ ɣöö ti thi̱n during that time. Ɛŋu mi dee mi lat? Ɛŋu kɛn ɛ ku thɔl wal? Gaari nyin kɔn gaari. La kɔn rik ɛ guic, la kɔn rik mi di̱i̱t ɛ guic, mi guic kɔn ɛ bee. Ba dhɔt, ba dhɔt. Ba cu pal. Gaat nɛmɛ, duŋ South Sudan ɛmɛ. Cɛ lon ni kɛn ji̱ Nathɛr kärɔ. Cɛ lon ni kɛn ji̱ Akobo kärɔ. Cɛ lon ni kɛn ji̱ Maiwut wala Lɔŋ Cuk kärɔ. Cɛ lon ni ji̱ Pangak kärɔ. Kɛn kɔn diaal. Ɛn lɛn mi cual in lɛn Nuäär. Ɛ jɛn. Ko kɛn kɔn lɛ jiɛn gaari kɔn hali bi kɔn lɛ wä kä Jubɛ tɛ mi go̱o̱r kɔn. Ɛn nɛy tɔ̱ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ci kɛn nɛy tɔ̱ kiɛn ti cam jiɛc ti cual i̱ IO. Nɛy ti ca kuɛɛr in yɛn. Ɛn mɛ mi ca kuɛɛr in yɛn. Kä is why I'm a captain or whatever. Dee plan la dee cɛ dee naŋ almost 8 months. Kä ɣän duŋ IO mɛ gaari bɛ ɣɔr yɛ la baŋ. Believe me or not. Kɛ ɣöö nɛy dual kɛ ko̱r. Nɛy ti dual kɛ ko̱r kumɛ mi go̱o̱r yɛ ba wä tiɛɛr i̱ go̱lä ɛŋa bi wä tiɛɛr kɛ mɔ kiɛ kɛn i̱ White Army bi kɛn bi kɔn wä tiɛɛr kɛ. Kä kɔn mëë dee kɔn ko̱r kɛ nɛy tin ŋäc kɛn. Gaarɛ mɛn bec ɛlɔ̱ŋ kä kɔn mɛn bec, mɛn bec, mɛn bec mɛn lo̱k ɛlɔ̱ŋ. I̱ yɔc ci dämuɔɔrɛ kiɛ ŋutdu mi tëë kä kumɛ. Bi lɛ law ɔ i̱ bɛ support gaarɛ kɔn kɛ kɔn ci dɛ cieŋ kɛ kɔn hali. Nyieeny kɔn kɛ. We defend our country. Lo̱k kɔn ɣöö ba kɔn ben yak. IO mɛ, IO mɛ, IO mɛ, IO mɛ. Ɛ ɣöö thilɛ general i̱ IO cɛ, I don't know. IO bɛ rial la, IO ba ɣök mi la lar kɛ thoŋ Nuäär ɣök. Ba ɣök la ɣök dan one day bɛ rial baŋ. Kɛn ŋäc kɛn ɛ kuäär mi ca yiɛn, kuäär mi ca yiɛn. Ni gaari ba kɔn lat di wi̱c muɔ̱ɔ̱n gaari. Kuäär mi ca yiɛn mi la kuäär mi ŋäc yɛn. Dee yɛn lɛ ŋot nyuur yɛn cam yɛn kuan ni tekɛ jambani ti ki̱t yɛn kɛ kä yɛn ci yɛn dama yɔt. South Sudan dan mi yɛn a go̱o̱r la yɛn ji̱ IO. Cia ŋuɔn rɔ thi̱n la ɣöö bi yɛn go̱o̱r kɛ ko̱r, bia thuŋ yɛ ko̱r. Gaa South Sudan dan gaa bia ruec thi̱n piny. Mi kuc mi yɛn duɔ̱ɔ̱r guic. Ko kɔth ci mi dial ti no̱o̱ŋ yɛn ti cual ji̱ IO tin. Ko la Nuäär ya wee ɔ. Than wee la kɛn ɔ, iŋak ŋuŋ ɔ, itek IO it. Gaarɛ, ɛn am tekɛ uniform military. It's not your friend. Ɛn a dämuɔr. It's not your friend. It's easy ko bɛ ji̱ threat easy. Ɛn ram mi te, ɛn ram mi tekɛ uniform, military uniform. La ɔ ti kä, ti dec. Ci kɛn te kɛl. Ci kɛn te kɛl kɛn hali. At least if something very important. Okay. Ga guɛ ga ji̱ IO ga. Kum ni ci cɛ wä ri hala ɣok dan, ɣok, right? Ɣok thoŋ Nuääri. Ɣok in la wi̱cdɛ lɛp kɛn ɛnɛ. Ba ma la thi̱n yɔm ja yulok ba yuɔr thɔŋ, ba yuɔr thɔŋ mɛ. Karɛ ji̱ IO garɛ. Rik dial nun kɛ yɛn no̱o̱ŋ tɔn kɛ nɛy. Ikɛ ɣöö IO ga IO cua yɛ kɛp ciɛ duŋ Nuääri. Yɛn tin ti wi̱dun mi lɛtdɛ, ɛ lɛtdɛ. Mindset mi lɛtdɛ. IO ciɛ duŋ Nuääri. Ɛ kac kä yɛ. Yɛn mi cia ko̱r thɔr. I̱ cia ko̱r ku thɔr. Ɛŋu cia ku thi̱n kua moc rɔ thilɛ mi kä Jubɛ. Bia yɛ te kɛɛl kɛ ko̱o̱ŋ kumɛ ɛŋa bi yɛ go̱o̱r, ɛŋa bi yɛ tëër yɛ mɔ. Kiɛ yɛn ku yɛn ŋot kɛ duŋ 2013 dan. At this time, gaŋ ram ni thok duël manä. Yɛn ji̱ IO gaŋ yɛn thok duël mandun IO. Kɔn gaŋ ni thok manda. Ni White Army inɔ, including cam jiɛc diaal ti te kä Jubɛ. Thilɛ ko̱r mi tɛɛr kɛ, thilɛ ko̱r mi ba tëër yɛ. Yɛn bia jiɛn la yɛn bia rɔw dupä kɛ. Ci lɔcdun thuɔk kɛ, ci lɔcdun thuɔk. Ciɛ mɛ te nɛy ko̱r kä mɛ. Thiɛn pay diɔ̱k mɛn tämɛ jɛ nɔn. Not even so long ago. Rik diaal ti no̱o̱ŋ yɛn gaa yɛn ti cual IO ti̱ni gaari. Kɛ ŋa̱n bi ko̱run tɛɛr rɔni. Wi̱i̱ yɛn ɛ kɛn gaa Nuääri ku thuk ti̱ni kɛ lia̱a̱w. I̱ bëë ko̱run tɛɛr i̱ ko̱k yɛn Nuääri. Ka yɛn ɛ. Ko̱m yɛn cop Jubɛ nɔmɔ, one day cäŋ cia wä käp Jubɛ nɔmɔ. You guys will forget. Ɛn ram te kɔɔrun. Dee yɛn pal, bia pal wec. Believe me or not. Kɛ ɣöö ɛ politic. Ɛ dirty game. Ku yɛn a bä bi yɛ riɛkdun. Garɛ macdun ya̱r yɛ kɛɛl garɛ bia dupä kɛ ciɛ mi yɛ thokdan cɛ rɔ dupä. Ɛ jɛn ta̱a̱ dee te yɛ kɛ. Believe me or not. Garɛ mi bec bec mi te di ci tuɔɔk ni garɛ. Kɔn White Army, we just focus kɛ guic nɛni cieŋ. Kɛ tɔn wa mi bok na kä mëëdan garɛ cɛ ti riet yɛ kɔn lar mi yɛn ŋɔak liŋ. Cɛ wee garɛ mɛ. Ca tok tämɛ kɛ ɛn kath mi ci kumɛ jɛ kuany. Ɛ kumɛ cɛ guam ɛ cɛ dhil go̱o̱r. Ɛ guam ɛ ŋäcɛ kɛ ɣöö bum ji̱kɛ. Kɛ ɣöö tomorrow wac tok kä ithi, and then bi nɛmɛ bɛ ben buɔ̱m. Garɛ nɛmɛ cɛ lar mëëdan cɛ wä, cɛ lar bɛ ben door to door, Nuäär to Nuäär. Mi ci kɔn kämɛ rɔ la kɛɛl kɔn ji̱ wac, kɔn White Army. But the problem dan, riɛkdan, ɛ jɛn cual IO gar. IO gar, yɛn gar Nuäär gar, yɛn te, yɛn gar Nuäär te la IO. Ɛŋu cia wä nyieeny kɛ Thalpa? Kɛ tämɛ Bol Bärɔn tämɛ cɛ ciötdɛ cɛ kɛk. Cɛ ciötdɛ kɛk, cɛ lɔcdɛ thuɔ̱k. Cɛ kɔm cuɔr alɛ, cɛ ciötdɛ kɛk, Bol Bärɔn cɛ ciötdɛ kɛk. Ca la ka̱m wut dɔ̱diɛn ɛmɛ, gat cual i̱ dollar. Ɛn dollar dan guic yɛn ɛ bä, dollar dan guic yɛn ɛ bä län ɛ wec, ɛ kɛn lec kɛ kɔn lat. Wec mi bä lat ɛ gaar. Ca cu support ɛ gat Nyikiɛɛr, kä gat Nyikiɛɛr gat, kɛ ni pɛl, pɛl, ti pɛl, pɛl, ti pɛl. Kuɛ mi kɛn pɛl rɔn kä ji̱ kɛny. Hä? La duɔ̱ɔ̱r guic la duɔ̱ɔ̱r. Dollar tok. Kɛ inside is the evil. Ti kumɛ dee yɛn mi jay nhial cɔt ni gaar. Bol Bärɔn ni kɔaŋ cuɔr a lɛŋ, lo̱l Nyikiɛɛri, ruec Nyikiɛɛri. Kɛ gua̱ndɔɔŋ ni Thalpa. Kɛ mɛ dee yɛn cual dollar. Kumɛ dee yɛn luäŋ ka this time. Wec mi dee yɛn ciɛny, wec dee yɛn ciɛny. Bɛ kum kɛn ŋot kɛn an thɛm ni na lat kɛ community. Kiɛ ku yɛn mɛni na. Ca pɛlkun ca ŋa̱cni wal. Ɛn cɛ lar ko mi wee a. Cɛ lar ko ɣali rɛ cieŋ. Te kɛn kɛ ɣali rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Ca ka̱cni kɛc ɔ. Ca na mɛt. Kɛ at this time, kɔak cikɛ rual. Ŋundɛŋ bɛ kɛ duec, bɛ kɛ lɛl one by one. Ram mi jɛn lo̱ŋ Ŋundɛŋ ɛ. Kɔak rual, bi kɔak rual, yɔŋ rual after 2 months. Bol Bärɔn yɛn nyɔk rɔɔdɛ kɛ Bol Bärɔn, i̱ kɔaŋ, i̱ Ŋundɛŋ wurɛ, ji̱n. You don't learn your lesson, huh? At this time, dɔ̱ŋ bi te ni rɔɔdu pul. Ɛn mi dee lar, mi cual i̱ Thalpa, ɛ giɛ many. Ɛmɛ lɛn gua̱ndiɛn wocɔ, mi gua̱n lɛn kɛn gua̱ndiɛn wocɔ, wala nɛɛriɛn ni kɔaŋ, ni kɔaŋ, ni Bol Mel. Ɛ plan, ɛ mi cual i̱ dollar. Cɛ bä lath lɔŋ bä. Ga̱rɛ ni ti ga̱rɛ. Kuäär ɛn cärɛ kɛ kuäär, cärɛ kɛ kuäär nyini. Mi la nyiŋ rɔm muc kuäär. Kɛ ɣöö ɛ ben kuäär ba ŋɔak lɛ kuany run inɔ. Ala ɣöö cɛ min kuäär ga̱rɛ mɛ. Mi cual Thalpa. Mi ni ŋɔak ŋäcɛ. Kɛ ŋäcɛ is going. Ŋäcɛ wee. Plan ja thin gɔlä. Ni mɛ lɛn a Bol Mel wocɛ. Ram mi dee woc kɛ jɛ ŋäc yɛnɛ. Kɔŋ cuɔr a lɛk jani mi jɛ biɛt ilikɛni. Bol Bärɔn. Ŋu cia guee, ŋu cia guee. Ci kɛ Nyikiɛɛr lar ɣöö te ɣöö dollar ji̱n bi wä. Dollar kua welcome. Kua welcome kɛ ŋu? Ŋa wee welcome ŋu ci wä bia welcome yɛn ji̱ dhɔaaru. Ji̱n mi cual i̱ ŋuŋu wee Nyikiɛɛr. Ɛŋu ci wi̱c yɛn ji̱ dhɔaaru bia kua welcome? Yio̱w bi yɛn ka go̱rɛ ci nath bɛt jɛ dun ja wen in thukɛ. Kä wec mi thil luɔt mi wec mi thil ɣöö bɛ tekɛ contract another country jɛn ɣöö jɛ kɛn yio̱w pocket money. I̱ tɛk mi biɛl kua biɛl kua ŋa̱n lɛ biɛl wa yɛ in tet wa biɛl kɛ yio̱w ni kiɛn. Yio̱w South Sudan ti wä ŋɔm ti ca ti thɔk ti ni ca thuk yio̱w kɛn. Kä mi te do̱n ti kua biɛl ŋu ciɛ ku tuɔk ni wec ɛn ti thin ɔ kɛ ciɛ lar ji̱n wut ciɛ waw ŋu kɛn ku tuɔk ni ciɛ waw kɛn highway ni. Kɛ ŋu ba cu nɛn ci gat Nyikiɛɛr yɛn ɛmɛ lɛl. Mi ji̱n wut mi thuɔ̱k. The same thing mi cual Bol Bärɔnɛ. Ɛŋu kɛn ɛ tuɔk ɛ gua̱th kɛ wecɛ ti cieŋ wecɛ da̱a̱p thi̱n kä ciɛ lɛŋ mɛ thɛl mi jɛn lath. Ga̱r yɛn a bɛ muɔth kɛ kac ni di̱t dɔŋ kɛn ti kuɔn kɛn dɔŋ. At this time ca kac ca go̱rä. Ɣa̱l rɛɛ cieŋ ti kɛn kɛ ɣa̱l rɛɛ ti ci gɔ̱a̱r. Anything bi nɛy thɔl. Mi wee ben la duŋ rɛɛ cieŋ bi kɛn thɔl. Mi wee ben la duŋ gɔ̱rä kɛn cakɛ gɔ̱a̱r kɛ kɔn ɣa̱l rɛɛ cieŋ cakɛ gɔ̱a̱r te nɛy rɛɛk. Mɛ dɔ din dee wä thi̱n. Ga̱rɛ. Ga̱rɛ ciɛ ma̱a̱ri nɛy ti tekɛ UNMISS. Ga̱rɛ ko̱ri ku yɛn tɛ̈t tɔ̱n ga̱rɛ. Dee a ko̱ri ko̱ riäŋ yɛn ŋua̱t yɛn thi̱n kiɛ cia pal mi jiääk i̱ pay jɛ juɔc thi̱n cia pal jɛ ruëc. It doesn't matter yɛn kɛ 10 years, whatever. Dee ni pal ruëc kä yɛn nɔn ca lɔk jɛ run mi wä ji̱ yɛn wä kɛ rɔ woc. Bia yieth rɔɔdun kiɛ bia yieth kɛn ji̱ kumɛ. Kɔn ni di gaŋ yɛ tämɛ ci kɛn di dor weny muɔ̱n tin ca kulɛ lɛ la gaŋ yɛ. Ga̱r bi yɛn naŋ rɔɔdun ga̱r. Kä mi cia ku ŋɛny, cia ku ŋɛny. Ɛŋu cia ku ɛn idiɛn kä Jubɛ mɔ bia ci wä yieth gua̱th in thiek yɛ mil kal kɛ wi̱n gua̱th in ti yun mi dhun thi̱n. Bia lɔ naŋ rɔɔdun ga̱r te na ko̱r di̱i̱t guic na mi guic mi te ti ni kɛ pay dɔk mɛn mi yɛ walɛ. Kä mi ji̱n ŋuɛn mi thuɔk ŋi̱c yɛ go̱o̱r ko̱r ŋuc cɛ rɔ kualɔ mi tɛk wɛy kualɔ rɔ bi wä kuc ciɛ muɔɔr bi ko̱r wä tɛr kɛ way ham kɛɛl. Ko̱r di̱i̱t te na thi̱n dee yɛn ɔ näŋ rɔɔdun kä rɔɔdun ga̱r. I̱ tekɛ ŋa̱ni, i̱ tekɛ ŋa̱ni. Ga̱r duŋ mɛn UN, ɛn mɛn United Nation ga̱r. I will cancel the medication, anything mi cam kɛnɛ. Dee min pal kɛ kɛ pɛth diɔk. Mi dee yieth. Pɛth diɔk mi ca yɛ kam kɛ la thil kuɛn mi kam yieth dee yɛn yieth. Mi ciɛ wä ga̱r di̱n riaŋ a ga̱r. Ca riɛk di̱t ya yɛ pa̱r wec riɛk tekɛ yɛ kä Guam kä UNMISS. ɛŋu bi kɔn thuk ɛ lɛm lɛm ɛ gar kɛ nonsense. Ɛn mi te yɛn thi̱n ɔ ɛ riɛk. Ku yɛn la pa̱r wec ŋu. Wec yɛn rɔ näk kärɔ. For no reason, no point. Kä riɛk ɛn guic ni yɛ. Kä ji̱n mi ci rɔ wä jek la ɣöö ji̱n gua̱n köör kiɛ cia wä jek ci ya ku riaŋ ɛ nyin kun ŋuan. Ŋu ya kap rɔ kä Jubɛ bia yiëth kɛ. Ɛn gua̱n thiek min thiek yɛ. Kɛ ji̱ kumɛ. Bia rɔ näk kärɔɔdun baŋ for no reason. Ga̱r nɔmɔ bi ɛ guic yɛn. Kɛ ɣöö cɛ thämɛ tɔ̱diɛn muk car yɛn gölä. Kua tɛth thi̱n ɛmɛ tɛth duŋ ɛmɛ ɛn United Nation dee kap cuɔ̱ŋ mi̱eth. Dee yɛn ɛmɛn guic ta̱a̱n tɛcɛ mi dee yɛn rɔ yath ni. Kɛ ɣöö ria̱ŋ ɛmɛ naan ria̱ŋ. Ga̱r ci mi gɔaa ga̱r. Ɛn mɛn dee lat. Yeah, thank you, lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ. Mɛn dee lat ga̱r nɛ mɛ, cɛ wiɛ go̱r. Cɛ cuɔm go̱r. Go̱r ni ɣöö diɛ, just take action. Ɣöö ɛ pɛ lɛn duŋ ŋu. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ kärɔa. Duŋ nɛmɛ, duŋ gat kum South Sudan nɛmɛ. South Sudan wëë ŋɔm ɛn gat. Soon, soon, soon. Bia nɛn. Ɛmɛ ya woc ɛmɛ cɔal i̱ Bol Mel ɛ tämɛ. Ram mi ba lath gua̱a̱r ɛmɛ ba nyɔk ɛ wuɔc bä. Kɛ ɣöö thil pɛ guɛlɛ ni kɛ yɛ töny, guɛlɛ ni kɛ yɛ töny, guɛlɛ ni kɛ ciɛk, guɛlɛ kɛ ciɛk mi cɔal i̱ ŋuɛn gat. What is that name? Cä ta̱rɛ kɛ ram mi. Ala ɣöö guɛlɛ ni kɛ go̱o̱rɛ ni mɛ, ci ɣöö i̱ plan. Kui̱c kɛn mi lät kɛn. Yio̱o̱k kɛn thuk kɛn. But mɛ bä wä thi̱n gat ya dollar. Dollar. Wurɛ. Mɛ bä la̱r ji̱ bro. Ɛn liŋ yɛ. Wec tëë ji̱kɛ. Ɛn Nathɛr lat ɛmɔ wi̱i̱ thi̱n tëë ji̱kɛ. Tëëkɛ ji̱kɛ ti ji̱ wec. Ti ji̱ diɛɛli. Ti gat diɛɛli. Ɛ jɛn kuël wec. Ku ko̱l ɛ nööŋ. But my friend, let me tell you this. Ɛ ji̱ ca ku brainwash, ha? Ji̱ ca brainwash Salva, i̱ wä lɛl nɛmɛ, i̱ wä lɛl nɛmɛ, kiɛ gan nyɛ Kiir, kɛ gan nyɛ Kiir kɔn. Cäŋ bi Salva gɔnɛ. I think kuɛn ɛn bɛ wä piny. Min dee ŋa̱c bä kɛ bä. Ɛŋu kan kɛ mɛ, ɛŋu kan lon kuany la kuäär. Kɛ ŋɛc ɛ ɣöö mi wa kuany, ha? Ba woc. Ti diaal ŋäc kɛn kɛ gaar. Ɛmɛ cual ŋuŋu, Bol Mel. Ɛn ca la woc cɛ yɛ yor in go̱o̱r yɛ jek. But gaat mɛ bä la̱r yɛ gaar. Cɛ cuɔm go̱o̱r bi naan mɛ kɛ. Cɛ cuɔm ciɛ go̱o̱r, go̱o̱r ni plan mi thuɔ̱k. Ɛn mi dee den dee wä thi̱n. Rɛy nhial mi guic yɛn gaar, rɛy nhial lan gaar. Rɛy nhial lan cɛ nan lɔ̱ŋ. Rɛy nhial lan cɛ nan lɔ̱ŋ. Cɛ nan mi ti nhial cɛ nan lɔ̱ŋ. Dee dee cɔl dee dhuk dee kɔn, mi ti ram mi gɔaa mi ŋäc duecdɛ. La bee piny ɛ bɛ pɛn. Ɛ kɔn ci beth i̱ kɛ RPG mi rɛy nhial ni la kä piny. Ɛn i̱ dhuk in te, min te dee dhuk dhuk kɔn. Kɛ bɛ rɛy nhial piny. Kɔn rɛy nhial lan cɛ nan. Even 1000 feet. Dɔ̱ŋ tëë kɛ 800 feet, 700 feet mi ku yɛn la guic. Kɛn a wä lɔŋ ko̱o̱m inan helicopter ca da wä dip. Cop, cop dhukɛ. Ɛ kɔn ca lar ɣöö i̱ dɔ̱ mac ŋuŋu kä. I̱ dɔ̱ mac, i̱ dɔ̱ mac, i̱ dɔ̱ mac rɛy nhial. Rɛy nhial tëëkɛ mi cɛ thia̱k ɛ low cop pi̱i̱ kɛmɛ. Ko̱o̱m pi̱i̱ kɛmɛ nan ha dee kɛ mi ca measure how far it could go. Kɛ rɛy nhial mi tëë nhial nɛnɛ. Cɛ la nan bä gaarɛ, gaarɛ. Kɛ rɛy nhial cɛ bä pay tok. Tok ɛn ni kɛ cɛŋ ku bol bä rɔɔni kɛn kɔŋ cuɔr a lɛk. But ɛn mɛ bä lar, mɛ bä lar, mɛ bä lar, mɛ la very important gaarɛ. A bum ni kɔn. Ɛn mɛ dee diɛn dee lar IO, gaarɛ ji̱ IO. Mi cia kuäär wun kam, mi cia kuäär wun thɔl kɛ ben raar gaarɛ. Kua kɔn, kɔn ɣa̱l kua nɛy päl. Thilɛ mi go̱o̱r nɛy kä yɛ. Yɛn go̱o̱r yɛn duɔ̱ɔ̱r kä South Sudan. Go̱o̱r yɛn bi yɛn ruec thi̱n. Go̱o̱r yɛn bi yɛn ŋu lɛl thi̱n. Thilɛ ko̱o̱r mi ba tëër yɛ go̱lä. Ko̱o̱r ti ji̱ raan kumɛ ti kɛ ka̱kä ni ci rɔ ji̱ kɛ ɣöö bɛ ram bɛ dhil woc. Just mɛckun nä na lec ɛ bɛ tam mɛckun kuany ni kɛ bia rɔ näk kɛ. Simple gaarɛ. Kua rɔɔdun woc ji̱ ɣa̱l gaarɛ ti diaal no̱o̱ŋ kɛ yɛn. I̱ kɛ IO i̱ ɛn gat Nuäärɛ ca kuac. Kac kɛɛliw thilɛ gat Nuäärɛ mi go̱o̱rkɛ. Ji̱n IO wala ji̱n ŋuɛ ji̱n government. We give a fuck about you guys. Kuany kɛ yɛ go̱o̱kɛ yɛn ji̱ kumɛ ti yɛn yɛn kɛ kumɛ dɔ̱diɛn. Ɛŋu mi ca yɛ kɛ kumɛ bo̱r bärɔnɔ. Bia lɔcdun in thuk kɛɛl. Bi yɛn rɔ bi yɛn in wil ji̱ Nuäärɛ. Kɛ cam jam banɛ ti nonsense, nonsense people. Bɛ rɔ jal gɔk gɔk kɛ kɛn mi kuay ji̱ ruɔp. Bi ji̱ ɣa̱l i̱ bɛ rɔ ben cuŋ bɛ ba kulɛ wee dɔŋ ni ram mi thuɔk. Garɛ leave ɣa̱l i̱ alone, leave White Army alone, yɛn ji̱ IO. Bia tɛrɛ ni korun. Riɛk Macar ca käm raar. Kam jɛ raar bi yɛn yɛn kɛ dɔw. Bled out and bled in. Ciɛ mi guic yɛn kä thok danɔ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r yɛn kɛ ɣöö dee yɛn rɔ riɔp kɛ. Garɛ. Nɛy da̱ŋ wäl kiɛ nɛy da̱ŋ bädäk ya yɛn kɛɛl kɛ kuääriɛn. Guic yɛn la ka lony the same day. Kä ram la tekɛ riet min tekɛ power kä thiec ji̱n. Ɛ jɛn the leader ba leader dee la ko nɛy diaal lony kɛ bä diɛl la kɛ bä diɛl la ɛn. You know. Ni ɛ jɛn mi cia mi Riek Machar yɛ lɛl nɔ ni tha̱a̱ŋ kan ni ci yɛ bɛ raar gaat. Gaat ni wi̱i̱ ni kɛn ni kɛ jɛn North America mɛ mi ca yɛn ca ŋa̱c kɛ ram mɛ jɛn la kuäärun ɔ. Ca yɛ lony in diaal kɛɛl. But bɛ beth kä ɣöö leader jɛn bi cac kä ɣöö ba bɛ lar kä ɣöö ɛn a takɛ ruac kä ɣöö bia ka dhil lony ɛn bɛ lɔ diɛl kɛ kɛ. So bi kieth bɛ thiak. Ni diaal kɔn guic yɛn a dee jɔŋ kɛ wiaa ca yɛ lony. Kä ɣöö mi te pui̱diɛn tämɛ kɛn wa lony kɛn diaal bi pɛlɛ nɛn wa ɣöö bi ko̱r ben bi kɛn ko̱r wä nööŋ. Kä gat i̱ lɔcdiɛn thuɔ̱k thilɛ ko̱r mi go̱r kɛn go̱r kɛn mi cam kɛnɛ. You know. But mi lat i̱ yɛn White Army a bum ni yɛn. A tɛni kɔn thi̱n. Ɛn ko̱r ɛmɛ thil cɛ cuɔ̱m dɔ go̱r tuɔk kɔn ni kɛ pay tuɔk ŋot ɛ thi̱n mɛn tämɛ. Kä cɛ lar gaari. Nɛy ti bikɛ wä wec to wec. Including my own bi wä thi̱n. Including whatever ganyɛ kiɛɛr wä thɛ iŋ ɣɔɔ iŋ ɣɔɔ. Garat kɔn pɛl kɛ lɔŋ. Plan in lat kɛn a lat. Kɛn wä ɣɔɔ. A wän a wec ɛmɛ. Ɛ jɛn ba lɛl ɔ. Ɛ jɛn tekɛ nɛy. Ko gaari. Ɛ dirty game. Politics is a dirty game, bro. Bi li̱w kiɛ bi tëk. Bi li̱w kiɛ bi tëk. Gat rɛy nhial dan gat rɛy nhial dan rɛy nhial dan ni mi cä nɛn rɛy nhial dan. Mi te yɛn kɛ dee dhuk rɛ kɔn. Kä bɛ kä piny. Pal pal piny you can't even wear that. But ko te nan lɔŋ. Even 1000 meter, maybe 800 meter. You know. Te kɔn boŋ ni wal. Ni kɛ pay dee ŋot kɔn tëëkɛ. Kɛ ŋa̱n ɛ wecdä ca bul bɛ rɔn wec kɛn ɛ kɔŋ cuɔr a lɛk. Ci wecdɛ wä ŋɔm. Ca ma kuec luɛth. Ma kuec luɛth yɛn ka̱n woc. Kɛ jɛn the header. Ca mi cual i̱ Bol Mel ya woc. Ɛ jɛn i̱ ɣöö woc kɛn jɛ. Lät kɛn ɛ plan. Ca woc ni jɛ lät kɛn ɛ plan. But ɛ jɛn wä gaari. Kɔn White Army. Ɛn mi dee lat jɛ gaari. Duɔl kua kap cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ IO. Ji̱n mi ji̱n ran wa, mi ji̱n White Army, kä go̱o̱r bi ji̱n IO, bi ji̱n bi wä thi̱n. Just gua̱n rɔ bi wä thi̱n. Cu gal cu kɛ nɔŋ riɛk. Kɔ lɛl yɛn ti diaal i̱ nyi nuääri, i̱ kɛ IO ɛ, ciɛ dɔ̱ŋ nuääri wuni. Ka yɛn ɛ. Yɛn ɛ tɔ̱ ti te ŋi̱thidun. IO ciɛ dɔ̱ŋ nuääri. Believe me or not. Ɛ dɔ̱ŋ nɛn i̱ diaal. Rik diaal ti no̱o̱ŋ kɛn. Kɔ mi ciɛ kɛn. Ci ti diaal ti ci kɛn da tuɔk. A ku teni kɔn thi̱n South Sudan bɛ rɔ ku riɔp, bɛ rɔ riɔp, bɛ rɔ ku riɔp kɛ riɔp mi jiɛk in. Jɛn ɔn ca woc mi ca mi la guic ciɛ bɛ rup mi cɔl i̱ Bol Mel. Ca kɔn cɔl alɛ ca tɔ̱a̱c ca woc, ca Bol bɛ rɔn tɔ̱a̱c ca woc. Ca mi cɔl i̱ dɔl lɔr yal ɛ wä nööŋ. Ɛn gat dan bɛ lɔ lan ɣöö te wec mi kuɛ biɛl cɛ bi kɔn lan ɣöö lɛ rɛn lɛckɛ. Kä guic jɛ ni gɔaa ram gua̱n mi̱eth bi yɛn a guic ni gɔaa ɣöö ram mɛ ɛŋu dee lat. Ni mɛ ku ga̱ny jɛ kiɛ lat ɣöö Nathɛr go̱o̱r ɣöö bi na a bä thi̱n bɛ tekɛ business ni ciɛ mɛ lat mɛ lat dɔ̱muɔrɛ. Mɛ thiec jɛ kɛ 2014 wala 2015 wala whatever, I don't know, 2016 wala 2017 mɛn na ko̱o̱r. Ca thiec duɔ̱ɔ̱r South Sudan wee ri cuɛ lar the business is booming, business is booming kä te na ko̱o̱r kä li̱w na kä ya na näk. Ɛ jɛn dee cɛ kɛ mi cɔal a lo̱l nyɛ kiɛɛr ruec nyɛ kiɛɛr mi lar ɣöö te ɣöö in a thɛr go̱o̱r bi na lɛp kɛ business thi̱n, business ni kä mi kɛn lɛp ni wi̱i̱dun ɔ. Ŋa mɛt mɔ ka̱ny ni diaal. Yio̱w bia go̱r pa̱ny nath. Yio̱w kun thuk ɛn. Pay ni Museveni pay jɛ yio̱w ti $4 million tin ca borrow. I̱ kä ɣöö bi yɛn dee ni nööŋ bi yɛn kɛ pay. Ka nɛy ti wi̱i̱dɛn cɛ ŋa̱c ci ŋi̱th cɛ lɛt nɛy ti dɔŋ ti ci. Man, these people. Fuck. Thilɛ mi gɔam lɛt kɛnɛ. Lɛt kɛnɛ ca wee ni mi̱eth kɛ kuɛn kɛ ŋu. Yɛn te cɔl i̱ IO tini. Mec kun rial ni kɛ yɛn kɛ captain kun, general kun ŋa̱ni. Kuäärun mi ca yɛn gaar, kuäär mi ca yɛn gaar, yɛn gaar di yɛn ŋuɔ̱t mi̱thi. Dɔl itok i̱ tekɛ cok ti kedi kulɛ kiɛt ŋa wi̱i̱ kiɛt ɣali ba yi kulɛ wä ji̱n turuk kɛc. Ɛ ŋuɔ̱n kɛ ka̱ny ni baŋ yakɛ ni dɔŋ ti ci weth yɛn jiɛk. Mi kɛn juari ŋa nyɔnyɔny wä kɛn wä yi ɣali wa jaman wa na. Impulu wa wi̱diɛn wa ŋi̱dhiɛn yar baŋ. Fuck. Ka yɛn nɛy tëëdi gaar. But ka yɛn bia pal nɛy kä bia nɛy ba̱ny thi̱n kä a wecda kä thilɛ gua̱a̱k nɛy thi̱n. Lac kä ruat thi̱n ɔ mi la Bol Bol na la mɛn yɛn wi̱i̱ ɛ bä. Fuck. Thilɛ ciet ciet thilɛ ŋɔth ŋɔth. Fuck man. Cia na ŋɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Cia na ŋɔŋ ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa ni ɣöö duɔ̱pä rɔ̱ kä rɔ̱ pɛth but dollar. My friend. A hali tek kɛn kɛ hali riak ti ci gɔ̱a̱r. Guic ni nyin kun thi̱n. Ɛ ji̱ ca ɣɔm. Ɛ ji̱ ca ɣɔm kɛ ɣɔm kɔaŋ cuɔt a lɛk. Gat gua̱a̱r bi wä ŋɔm kɛ ji̱. Ɛ ji̱ ca ɣɔm kɛ ɣɔm kɛ lat kɔaŋ cuɔt a lɛk. Mëë jiök ni jɛ bek kɛ mar mar ni yɛ ci mi cual i̱ thɛnɛ. Yɛ ma tɛpɛ ca mar yɛ ma tɛpɛ ya cuɔ̱ŋ ya cuɔ̱ŋ ya jiök yuɔr guam ya jiök wä lɛl ni. Cuɛ jɛ lar ru a walɛ. Ɛ jɛ nɔŋ ɛ kuäär yɛ bi jiɛn thi̱n Bol Bärɔn kuäär wun cɛ ri kɛn wä ŋɔm. Wi̱i̱dun cɛ dak nyɔk. Cɛ dak nyɔk. Cuɛ guiar yur yur te ɣal tekɛn kɛ ɣal tekɛn kɛ ɣal ti te rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Simple like that. Wi̱i̱ ben wi̱i̱ kui̱c mɛ wi̱i̱ kui̱c. Aduɔ̱r ŋa biɛl mɔ yio̱w ɛ tämɛ kɛ gat guur kɔaŋ cuɔl alɛk. Kuɛ wi̱i̱ ni mɔ wä thok dɛ tämɛ. Cɛ lɛn yio̱w rɛ kam jɛ wi̱i̱ a tɛr ko̱r. But my friend, bia cuc. Bia cuc. Bia cuc bia ben te thi̱n kɔ. Kɔn ɣa̱lä te lo̱k yɛn kɛ bia ben te ni kɔ. Mi nan a dhɔra a munda a mun gua̱n nɔnɔ kɔ a munda thil gua̱w nɛ thi̱n ka̱c ni baŋ. Kuaca. Fuck. Oh man, this guy. Mi nan a munda a dhɔra thil a mun nɛ go̱r kɛ Jubɛ. Kɛ yɛn kulɛ ben ta̱ŋ yur yur i̱ tekɛ benefit mi go̱r yɛn kɛ kui̱ ɣa̱li kɛ mi wa wä lɛl na a hɛpɛ. Karɛ go̱r yio̱n karɛ bɛ kɛ yio̱w ri ci thuk thilɛ kɛ guut. Thilɛ kɛ guut wur kɛn la something thilɛ kɛ guut kin yio̱w. 100% thilɛ kɛ guut guut ni ɣöö ci li̱w ni ji̱n. Mi yɛrɛ kulɛ ba̱ny buɔrɛ tini kɔaŋ cuɔr a lɛk Bol Bärɔn. A wäkä tɔ ti kiɛn cam jiɛc ti kuec rɔn. A tini kɔn thin a. Nɛmɛ thilɛ ciet ciet thilɛ ŋɔth ŋɔth. A tini kɔn thin. Cia nɛy jek duɔpä nɛy ci nɛy jek bi nɛy dup. Way ɣam mi lat yɛ ɛn mi cia jek mi cia jek kɛn te di̱i̱t. Akɛ wiee ɛ bi ŋuɛni wiee ma jur. Kɔaŋ cuɔr a lɛk dan wiee jek kɛnɛ Bol Bärɔn. Ɛmɛn cikɛ nhɔk ɔ dee kɔn ba̱rɛ nɛy päth dee kɔn mi ni go̱r garɛ. Either way dee kɛn banyä kiɛ wa dee nɛ ti cuŋä 24 hour until ci ram kɛl ti. But nɛ kɔn ti. Nɛ kɔn ti. Adɔmu. Just hold on. Liɛbä, liɛbä tëë mi lɛ̈ɛ̈lä. You can take one. Adɔmu, okay. I'll come. Okay, don't play it, okay? Yeah, palä kä tëë mɛt mi lɛn ti nyɛ guam, you know. Yeah, hello. Nɛ kɔn tiɛ. A wi̱i̱ di thin kä ruadɛ mi. Thilɛ mi dɔ̱ŋ. Mi bia ŋa̱c. Ala a tɛn kɔn thin kɛ kɛ. Lo̱k kɛnɛ. Nhɔk kɛnɛ. Lɛl kɛnɛ di. Ŋu kɛ ŋu. Fuck that. A tɛn kɔn thin. Bol Bärɔn. Ca gat guur woc. Ca Bol Mel woc. Di gat mɛn panan gat kɛn mi a dee kɛt gat kɛn cam jiɛc diaal ti. Duŋ mi ci Kuoth moc kɛ ŋuc wi̱c cɛ Kuoth kiɛ nyɛ Kuoth kiɛ cɛ piɛm thin dee cu kɛt. La ŋa̱c kɛt ni kɛn dit jiɛk ti kua̱c ni gɔaa bä kɛn thin. Bol Bärɔn. Kɔaŋ cuɔr ala ca yɛ woc. Tɛmɛ ca Bol Mel woc. Ca Bol Mel woc. Ci Bol Bärɔn cu, man, bä tuar, bä tuar one day, bä tuar, bä tuar, bä tuar. Huh? Hey, kari cɔl ŋu kim na tuar kim na jɛn hɛk dhɛl dee cu lɛl. Ca Bol Mel woc. A ku yɔr. Ca kɔŋ cuɔr a ku yɔr. Duŋ mɛn panan gar. Dikɛ dɔp piny, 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 kɛn di̱i̱t bi lɔcdiɛn thok. Fuck. Kɛn naŋ ŋɔŋ ya kɛ cam jiɛc. Yio̱w ri thuk. Bɛ ni kɛ piny 24 hour. Mɛ ya tuk ni walɛ kawaili kɛ min kɛn yio̱w. Kä kɛn kä thilɛ kɛ guut. 1970 ni. Si kɔn diɛɛr ɛlɔ̱ŋ kɛ yio̱w. Gaar yio̱w ri jam kuɛ gaar yio̱w ri am nhɔk tin kɛ 2020, 2020 during COVID-19. Jɛn guaar yɛ duɔth thin. Cɛ ju nyɔt in South Sudan cɛ ju jiɛk ci na duth, ci na duth yiɛɛr kɛn diaal. Ci Bol Bärɔn cu tuɔk. Cɛ mi kɔm cuɔr a lɛk a tuɔk. Bol Bärɔn cɛ tuɔk kuëth kä community. Cɛ community yar rɛl. Kuɛn a la wa nyɔk a luɛk duɔr kuëth ma Bol Bärɔn. Ma Bol Bärɔn. Bol Bärɔn. Wurɛ bia cuc. Ca guut dɔn cual Bol Mel ca woc tämɛ. Ɛ tämɛ ŋa bia näk nyɔk. Kɛ ɣöö ŋa̱c nyɛ kiɛ ti thilɛ kuäär mi go̱o̱r kɛn dup kɛn rɔɔd in Jubɛ kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö thilɛ kuäär mi kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ci kɛn la̱th lɔ̱ŋ ɛ jɛn the reason. Jɛn ciaŋ a mi nɛn ɣöö la ɣöö kuäär mi kum mɛmɛ kuan na tëë rɔ. I̱ tekɛ kuäär mɛn, i̱ tekɛ kuäär mɛn, i̱ tekɛ kuäär mɛn. Kua̱rkun ciɛn kuany kɛ thuk duëli, kuany kɛn kɛ ɣöö yɛn ji̱ kumɛ. In a bɛ ŋuŋ ya kɛ ka̱ny ni ŋa̱n bia wi̱i̱diɛn num yat rɔni. Dɔŋ ti ci wi̱i̱diɛn jiɛk ya kɛ te ni pɛm wi̱i̱diɛn. Pɛm wala ŋu wala madidɛ, I don't even know. Fuck. Nyi lɔŋ mɛn ni ti ni. Ɛn mi dee lar, White Army, a bum ni yɛn, wecɛ wecdan. White Army, a bum ni yɛn, wecɛ wecdan. Bol wä rɔn guam ŋɔm na, bɛ la yuar yɛn kä United States, cuar yɛn riŋ a yur yur kä United States, jɛ nɔn, United States kua not the fourth nin. Trump dɛn ya jɛ declare doesn't matter. Gari, ti ma thi mi dee thup gari, gɔaa ni wä cɛ tim. Gari, yɛn community. Tin tekɛ United States, kuäär Nuer community kä United States. Ɛn tëë math mi dee dak rɛɛ thuan. Tëë math mi dee la jiɛ ma gat gua̱a̱r kiɛ my brother. Gat wut cual Bol Bɔrɔn ɛ kua gɔny. Kua gɔny kɛ video ni ka thin. Video ni kɛ diaal tin la latdɛ kɛ ba loc ɛ Nuäär mi lɛt kä jɛn government. Video ni kɛ diaal tin la latdɛ ɛ ɣöö na li̱w ɛ gaat nakɛ kɛ ŋu kɛ ŋu. Gari wut ɛmɛ kua gɔny. It's easy to go. It doesn't matter. United States doesn't matter, ji̱n thil than ji̱n ŋu, ji̱n ŋu, they don't give a shit. But mi a politician nun dhɔriɛn kä ca ŋa̱c exactly. Ɛ wurɛ ba de duany ji̱ yiër. Gar wur mi gar gɔany jɛ gar. Gɔany jɛ gar dɔŋ ba deport a ku ben kä Canada. Ba jɔ ben diɛl. Ba jɔ ben diɛl. Fucking guy. Yɔ pal a mi cɛ kueth bä. I̱ jiɛŋ lɔcdä. You know? Ɛn mi dee lar. Kɛn diaal rɔɔd in tin wi̱i̱dan. Bol Mel ca wuɔcä. Ciɛ wä wuɔcä ni jɛ. Ɛ temporary. Ŋa̱c a gua̱a̱th läth kɛn thi̱n. Gaat nɛmɛ gaat plan, ɛ plan. Thil pa ŋäc ɛ li̱wɛ. Thil pa ŋäc ɛ li̱wɛ gaat nɛmɛ plan kä kɛ. Ba yɛ kulɛ bath ɛ. Kɛ ba wi̱i̱dun kulɛ bath. Ɔ ya ca. Ɛ kac. Ŋäc kɛn mi lät kɛn ɛ gaat. Ɛ kac kɛɛliw. Except Kɔŋ Cuɔl Alɛk. Ɛ jɛ ram mi ca dany muɔc guam ŋa̱ckɛ. Kɛ Kɔŋ Cuɔl Alɛk ɛ ran IO before. Gat yɛn ji̱ IO. Diɛ kuak kun tiɛ rual. Gat käm guic yɛn ɣöö bi White Army bi kɛn yɛ tɛɛr ko̱r ɛ. Gat ɛ kac. Thilɛ ko̱r mi tɛn ɛ kui̱ IO. Yɛn ji̱ IO kɛ yɛn ji̱ kumɛ. Ti yɛn kɛ uniform ni. Yɛn kɛ kak ni dee ni. Ti yɛn name ŋu. Wiaa yiëë kɛ kɛ kɛn nɛ Bol Bɔrɔn. Ko Riɛk Macar gari. Kuäk la gat kä nani cɛ mi kɛ na wɛl, right? Cɛ kɛ nɛy dee luny kɛ jɛn the same day. Riɛk Macar dual in ko lar jɛ ko gari ɛ kɛ luny kɛ ɛn bä lɔ diɛl. Lo̱k ni jɛ nɔ. Duŋ mi ɛ jɛn dee lar ko gari kɛ wuɔckɛ. Ɛ kɛ luny kɛ ɛ kɛ wä bä lɔ diɛl ɛ la ɛn kɛ kɛ. Bɛ cɛ bä nhɔk. Bɛ mi lat yɛ gari. Nɛmɛ cɛ ruac dɛ go̱o̱r, cɛ cuɔm dɛ go̱o̱r, ɛ ko̱r te thi̱n. A bum ni kɔn, wecɛ wecdan. Guɛc ca lar ni, ca wee bu cɔl iŋu Kɔŋ Cuɔl Alɛk ba woc. Cɛ pay yieth cɛ bi thuk, cɛ wee ŋɔm, cɛ ŋɛ pay yieth. Cɛ wee Bol Mel, the same. Cɛ wee Bol Mel mɛ. Cɛ pay yieth, cɛ pay yieth cɛ bi thuk kiɛ 10 yieth. Kiɛ ni 2 yieth, ɛ tɛmɛ cɛ wee ŋɔm, right? Ni cɔl a dɔlɔr ɛ. Ɛ ɣöö bɛ 2 month kiɛ 1 year ɣöö bɛ thuk kuäärä. Ɛ ka cɛl thuk. Bak ni jɛ kä ɣöö i̱ ko, fuck man. This. But anyway, fuck man. Ɛn piɛl lak ciɛ kä ɣöö di pi̱m ran man. Fuck. Bol Bɔrɔn. Ɛ gat guur dɔl ca gat guur Kɔŋ Cuɔl Alɛk ca woc, ca gat guur Bol Mel ca woc. Bi yio̱w kulɛ jäŋni. Kiɛ bi nyɔk wi̱i̱ kä thɔth kɔm thɔth ran community. Ma wurɛ. Kɔŋ Cuɔl Alɛk, Bol Bɔrɔn. A diɛl kɔn. White Army. A bum ni yɛn. Buɔ̱m mi ci buɔ̱m ɛ. Anything la ya jeki. But mi ci nyuɛn ɛ. Thilɛ mi la jeki. Mi ci buɔ̱mɛ, ci buɔ̱mɛ, ci buɔ̱mɛ, ci buɔ̱mɛ la wä bumi. Anything bi jek. But mi ci nyuɛn. Thilɛ mi la gɔaa, bro. Trust me. Ɛn mi latdä. A bum ni kɔn kɔn White Army. Ɛn mi latdä. White Army. Ji̱ rɛɛk. Tin te rɛɛk kɛ White Army. But yɛn ji̱ rɛɛk cieŋ. Kɛ ji̱ rɛɛk cieŋ. But yɛn ku yɛn la jiɛn. I̱ kɛ ɣöö i̱ jiɛn yɛn ga̱rɛ. Ga̱rɛ. Ɛn Jubɛ mi dan dee yɛn cɔl. Ni mɛ wec cɔl ŋuŋ. Ni wec cɔl i̱ Drum Yeller here. I don't think Drum Yeller is, I think leny jɛ Jubɛ. Ka yio̱w South Sudan ni ga̱rɛ yɛn tekɛ guur ɛ bɛ lɛt ciɛt. Kɛnɛ ni ben. Kɛnɛ ni ben ko̱r, bɛ cɛn ɛ ko̱r ti Thudan, Thudan nɛ kä ruadɛ. Kɔn ni dee ko̱t ɛ jɛn IO. Ɛn IO mɛ bɛ wi̱cdɛ riɛt kui̱c mɛ. Gaa ca lar a jiɛn White Army cua yɛ thiek ɛn ram la ɛn IO cua yɛ thiek ɛ jɛ. Kɛ ji̱ mi̱eth kɛn diaal. Ɛ dämuɔɔr kiɛ ŋut, don't even give a fuck. Cu thiek ɛ jɛ. But a tɛn kɔn ko̱r. Ɛn ci lɔc tɛth kɛ yɛn diaal. Yɛn nɛy tin guicä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ mi guic yɛn ɔ. Thil gua̱a̱m thil ko̱r. Kä ci wi̱c a jek baŋ without ɛmɛ la lar kɛ te ɣöö da̱a̱ tua̱a̱y. Bi dee guic ɛ kä mi cual iŋuŋ, what you call, nɛy ti te cual i̱ IO tini. You know? Ga̱rɛ. Ji̱ IO ga̱rɛ. Bi ca rɔ ŋuɔ̱n ŋa̱ny ga̱rɛ. Ni pɛth bä kɛl dɔ̱ŋ cia dee thuk dɔ̱ŋ in nɔŋ ni yɛn Jubɛ dee yɛn jek. But mɔ yɛn tekɛ ta̱a̱ mɛ IO bi cɛ ni kɛ ɣök. Ba riaw baaŋ. Problem jɛ nɛ Riɛk Macar ca yiɛn. Bi la dun ŋu? Bi la dun ŋu bi yɛn bä kaali. I̱ bia wɛr luakä ni. Kiɛ la dun ŋu? Captain kun, general kun, kani. La dun ni jambani wi̱i̱ hali ca jambani lat gua̱a̱th in te di̱c ni thi̱n. Mi na rɔ riet baaŋ. IO viva. IO. Ga̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ga̱a̱r. Ŋu̱n yɛn car ga̱a̱r nyi dhun cɛ lät. Ɛn wut ɛ ruacɛ ta̱a̱th cä kɔn te thi̱n. Mëë ta̱rɛ guic, cɛ ta̱rɛ guic, cɛ ta̱rɛ guic, cɛ ta̱rɛ guic, cɛ lɛt. Cɛ lɛt. Cɛ lɛt. Cɛ kɔn thi̱n wal. Thilɛ ram ka ruac kɛ jɛ. Cɛ ruac jɛ min jɛn ci Riɛk Macar mɛ. Ruac te lat bum kɛn. Ka will keep it the same. Ŋa mɛ ka ruac kɛ jɛ. Rest in peace for Wudua Wudua. Ruac kɛ jɛ bɔ. Meni mi jɔl pa̱a̱r. Karɛ ɣa̱c ɣöö ga̱r. Cua yɛ kɛpɛ duŋdun yɛn Nuääri. Kapɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ duŋ 64. Tua̱a̱c kä juk kä South Sudan. Ciɛ mi te South Sudan Defending Force ɛ duŋ 64. Ɛ duŋ nɛn diaal. Yɛn cua yɛ wɛr yɛŋɛ i̱ tekɛ jiäk i̱ tekɛ ɣal ti bi yɛ bi White Army. Diɛl ni kɛ diɛl ɛ kɛ kɛn Buɔl Bärɔn kɛn ɛ kɔŋ cuɔr a lɛk kɛ kuandɔɔŋni ni Buɔl Mel ya wocɛ. Nɛmɛ cɛ luk go̱o̱r. Cɛ luk go̱o̱r, cɛ ŋuk go̱o̱r, go̱o̱r ni ɣöö just be ready. Be ready kɛ ɣöö bi nyieny. Ɛ kɛn da̱rɔ bi tek kiɛ bi li̱w kiɛ bi ben go̱o̱r bi jek. Ba riɛkdun yɛn ɛ yɛn jay ɣöö ɛ yɛn ba yɛ lo̱k a ɣa̱li thilɛ ɣa̱l ti luäk yɛ wuni. Kä mëë nan ni mɛ ca kɔn lar ɛn ɣöö duŋ ko̱o̱r ɛmɛ cɛ bä guut la ɣöö duŋ Nathɛr kärɔa. Bɛ wä kä wi̱i̱ Nuäär diaal mëë cɛ cu nyɔk jiɛn. Cɛ wä kä Pangak. Mëë nyɔk jiɛn ni nɔ cɛ wä Bentiu. Ɛn ga̱rɛ ɛn wi̱c mi ŋot kɛn ko̱r kɛn kɛn gak kɛn ni ti kɛn kɛn ben ŋot ɛ bɔk kɛn. Ni mi ku yɛn ɛ te ɣöö ci kɛn bɔk kä gua̱th may wuni kiɛ ŋu ɛ jɛn gat nyɛ kiɛ ran mi cual rɛy kɛ ɣöö pɛlɛ kɛn ta̱man. Cɛ lar cɛ yu lar ɣöö i̱ business i̱ bɛ wä boom, i̱ business was boom. Kä Nathɛr ciɛ mëë lat gat gua̱n mëë lat däman ɛ te ɣöö all the business is booming kä nakä ni Nuääri. Genocide ɛ lɛl kɛ mëë nakä na 2015, right? Wala 2013. Cuɛ yɛ lar ɣöö te business mi boom kä te buɔt te ta̱a̱ piny gaat kɛ mɛn kɛ ŋu ɛn ran. Got it. Ɛn mɛ lat yɛ. Thilɛ mi ci kɔn wä go̱r kɛ. Kɛ kɛn kulɛ ben tɔni. Go̱r kɛn duɔr kɔn. Ci kɔn kulɛ lo̱k kɛ ɣöö ca na bi yak. You know that? So these people, they like to do some bullshit and later they back up. Gaar mi lat yɛ a bum ni yɛn. Yɛn ti math mi bä thop bä. Gaar yɛn ŋuɛni tin te wi̱i̱ni diaal. Ti yɛn kä ŋuŋ, ti yɛn kä United States, ti yɛn kä Kampala, kä Uganda, kä Kenya, kä ŋuŋ kɛn diaal gaar mi cia guic la ɣöö ci nyinkun ci ŋuan gaar dee yɛn lɔ kap guic gaar dee yɛn gaar lɔ luäk. Cua yɛn nak nɔ kärɔ for nonsense. Kä ko̱r ɛn guic kä gan man kɔn tini for online 24 hour guic kɛn ɣöö riɛk ja beni 24 hour. Yɛn tini lɛ yɛn ca wen wi̱n ɛn kɔkiɛni. Ɛn United ɛn mi cual Uganda ciɛ wecdun. Mi cual Kenya mi ciɛ wecdun. Kɛ yɛn yɛ wän in thi̱n la wal luäŋ ni yɛ kɛ mi̱eth mi cam yɛn ɛ. Wecdun jɛn South Sudan kɛn wi̱i̱ kɔkiɛni. Bial wä bia tɛr ko̱ri. Ji̱n tini yun mi thi̱n nyieeny kɛn. Ci kɛn car kɛ ɣöö ɛŋu mɛ ta̱a̱ gua̱a̱m cɛ tha̱a̱ gua̱a̱m mɛ cɛ nɛ free ɔ. Ga̱rɛ. Hey. Ga̱rɛ tëkɛ kɔn ga̱rɛ. Tëkɛ kɔn. Gua̱n tëkɛ kɔn ji̱ kɔn White Army. Kɛ ɣöö mi̱than kɛ cakɛ lɛl ŋu pur kadu. But yɛn ji̱ rɛɛk ti. Bia cuc. Mi cɛ mɛn rɔɔdun nɛy. Bol Bärɔn. Ca gat go̱o̱r Bol Mel ca woc. Mëë pay support kɛ go̱o̱r yio̱w kui̱dɛ. Ma go̱o̱r yio̱w ni mi a go̱o̱r ni. Bi cuc thi̱n wurɛ. Bi cuc, bro. Ma thi̱n mi dɔ̱diɛn dee nyɔk lar. Ti ma thi̱n mi thop ini. Kä ŋäc yɛn. Kɛ mëë dan lo̱k ni ɣöö bi na wiɛk ciötdä. Mëni mëë yekɛ rɔ jac nhial ji̱ kɛn ji̱ Alberta, anywhere Canada, anywhere except United States, jɛn kuecä mɔ, anywhere Canada. I'm the suspect. Ɛn ram mi jiɛk. Mëë yɛ wiri cual key diaŋ ɛmɛ nɔ. But community kiɛ yɛn ni diaal te kuc key diaŋ support to death. Ɛ yɛn a follow ɛ ram mi jiɛk. Ɛ täämɛ ɣän yɛm lɔc la cuɔ̱ŋdä. Kuoth Nuääri tëë kɛɛl kä. La cuɔ̱ŋ na guic ɛ nan. Mi ji̱n nyirɛ la nyirɛ rɔ kärɔa. Ŋun dɛŋ a thi̱n bɛ ji̱ guɛcä. Ɛ na kuth go̱o̱l. Te na kɛ kuth go̱o̱l. Mëë dan mi cual key diaŋ. Mi cual key diaŋ. Tëë lätdɛ kɛ guamɛ. Duŋ mi ci ɣöö jek ɛn ɛ wi̱c. Cä jiök wurɛ, you dealing with somebody you don't know. Wi̱i̱ kä government, wi̱i̱ ni ji̱n. Wi̱i̱ wi̱ni, wi̱i̱ ni ji̱n. But ma thil jɛ nɛ, bɛ nyɔk luc jɛ gɔaa. Cɛ liŋ bɔ, mi ji̱n prɛndɛ, kuɛ ciɛɛr kɛ jɛ ŋa̱r mɛ. Ci rik diaal tëë kɔn, tëë wa̱a̱ kɛ nyin kä. Ɛn ci wi̱diɛn wä wä, cɛ ben kɛn cikɛ ciɛɛn. Ɛn tämɛ. Ci ta̱a̱m ben kä ɣöö, you need what you want. My friend. Ɛn ram la friend kä key dɛŋ. Ram la friend. Ma thiec mi kuɛ ciɛɛr kɛ jɛ. Kɛ cɛ duni mɛ nhiam liŋ. My friend cɛ kam pay rɛw. February. Biɛ yɔrɛ kɛ. Yɔrɛ kɛ. Kɛ biɛ yɔrɛ kɛ. Ɛ käm ɛn ɛ nyin kä. Käm ni yio̱o̱ kä bɛk. Kɛ, and this world, nothing free, my friend. At this world, nothing free. You know? Because I don't have phone. Oh. Forgot at home. Oh, okay. Yeah. Okay. Yeah, hello. Ɛn bɛ good. Kɛ mɛ la ya, mam dit. Ɛn bɛ good jɛ dɛ. Kua ciɛɛr, friend ni diaal, kua ciɛɛr. Ɛn mëë dan wut ɛmɛ, mëë ya no̱o̱ŋ wi̱c ɛmɛ. Wi̱c muɔ̱n yɔ jɛ nhial, ɛ ram jiɛɛk. Cɛ ŋu lɛl, cɛ ŋu lɛl. Gaa, wut ɛmɛ ya ni nyin rial kä. Cuɛ kɔl wä yar. Kɛ kui̱ny ŋɔaani. Kä cɛ jiök wut ɛ Canada nɛmɛ jek ni thi̱n. My friend, cɛ bi gɔaa i̱ cäŋ dɔ̱ŋ. Cuɛ duɔ̱ɔ̱r dup, but mi latdä jɛ ni. Wut ɛ key dɛŋ, ma thiec liŋ ɛ gɔaa. Ma thiec liŋ ɛ gɔaa. Min thiec kä ji̱. Go̱o̱rɛ nyin kä bɛk. Nothing free in this world. Kɛn kɔn lɛl kam mi kɛ ji̱n ni. Right? Ɛ ji̱n panan mi bi mi tuar ɛ ji̱n. Mi cim nyin kä tëë cɔn ci ben bɛk kɔ kɛ di jiɛn kɛ mal. But mi ciɛ ben riöp, ciɛ riöp, ciɛ riöp, ciɛ riöp. Yeah, my friend. Either way, we go ni nyin kä. Until next year, 2026, kɛ pay rɛw, go̱o̱rɛ nyin kä. Go̱o̱rɛ yio̱w kä ti 10,000 Canadian. Believe me or not. Gɔaa ni ɣöö biɛ luɔc mi te thi̱n, kɛ pay rɛw. I don't care, ti kɛ duɔ̱ɔ̱r, kiɛ thil i̱ duɔ̱ɔ̱r. Pay my money back, my bro. 'Cause either way, mi kɔn jiɛ kä Africa, I don't think it will be good. Kɛm ni nyin kä. Ciɛ muɔ̱ɔ̱r diaal te kɔn te wä na pal kui̱dä kä mi cual ŋu, kä mi cual wun ta̱a̱ rɔ, kä kitchen wun ta̱a̱ rɔ. Pastor ku diaal, pastor ku diaal te kɔn te wä pal. Te wä pal kui̱dä. I̱ te nyin wä te cam, kä cam mi ni nyin kä. Ku kä nyɔk loc kɛ, kä luäk kɛn ji̱. Kɛ i̱ diaŋ wek ji̱, bro. Ma thiec dee wek ji̱. Pay my stuff back. Yio̱o̱kɛ luny ni kɛ jɔk. Nothing free in this world. Ci nyin cɛn diaal te kɔn, ɛn ci cɛn diaal te lät, ɛn ci thuɔ̱k. Cɛ wä guuni wi̱i̱du ŋiny. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ Ŋundɛŋ bro. Ram mi jɛn lo̱k ɛ la rac jek riɛk ɛ kɛn ni thɛk. Ɛn ma thiec di nɛmɛ bɛ nyɔk luc ɛ nyɔk kɛ yɛ latdɛ cɛ latdɛ ni bɛ nyɔk luɔc nyɔk. Go̱o̱rɛ nyin kä. Pay rɛw luc ni mi de thin yɔn ɛ kɛ la ɣöö cikɛ jek. Ti kä Africa bi kam ram mi ŋa̱cä bi kam kɛ mi ti dee kɛ ciɛ muɔɔr te guam mi ti ci ji̱ luäk ciɛ nɛy diaal te kɔɔru. Ba yɔr kä bä kɛ luɔr anywhere in Canada bä nyin kä luɔr. Anywhere in Canada, anywhere in this world, any guam ci jek ko, just let me know. I will pick it out. Out bä pick up di. Wurɛ kɛn kɔn thɔk. Mɛ nan lo̱k ni wä ben moc kɛ mi jiɛk. Palä ji̱ ji̱ gat nuäär. Jɛn kɛl kärɔa duŋ mi yɛn jɔr ma kä ci juɔr wal. Mi ji̱n jɔr dee töl duel kä dee mi lɛl dee lɛl bro. fuck shit up. I fuck shit up. I deal with it. Yio̱o̱kä ti 10,000 Canadian. Rial kɛ kɛ gɔaa. Pay rɛw. Yɔn nɛɛkä. Kä mi tɛm ci jek la ben yɔr kä mi dɔŋ la ran ciɛ mɔɔr. Ɛ yɔr kɛ cäŋ ɛmɔ. Nyin kä kɛ bɔ. Ruacni kɛ ji̱ Calgary. Ruacni kɛ ji̱ Winter. Ruacni kɛ ɛn ran. Nɛy ku diaal te kɔn ruacni kɛ. Nyin cɛn la kɛ loc gua̱ndiɛn. Yɛ mëë cɔ loc ni kɛ ji̱. My step back jɛn a go̱o̱r. Ɛn bä cuɔ̱ŋ a tɔ̱. Ɛn busy tëë mi bä lɛl. So ɛn mi lat i̱ yɛn White Army wun a bum ni yɛn. Kɔaŋ cuɔr a lɛk mëëdan cɛ kuäk a jɛ nɔŋ kuäär cɛ bɛ te thi̱n kɛ 10 years kiɛ 20 years. Ɛn cɛ bɛ nɔŋ ŋɔm. Bol Mel. Ɛn cɛ wä ŋɔm. Ca mi cɔal a dollar yan nööŋ kä dollar dan. Guic yɛn ɛ wä wäŋ ɛ te kɔn. Ni mi guic yɛn ɛ. Ɛŋu bɛ lat kä community. Thilɛ mi bɛ go̱o̱n mi cam ɛ bɛ kɛn lec kɛ ko̱o̱p bɛ lec kɛ lat. Guic yɛn ɛ ga̱a̱n mi kɔn nyuur ɛ nyuur dan. Carɛ ni ŋiɛth ɛn ɣöö ɛ yio̱o̱ni bä jek tɔni kä jiɛp. Bol Mel. Yio̱o̱ni bi ka̱m tɔni. Tɛm ya Bol Mel ci woc. Ti ni thäk pek ɣöö yio̱o̱ni bi ka̱m. Guic yɛn ɛ ga̱a̱n an dee wä lat ni community fic. Gaa community dan gaar. Community dan cɛ riaar, cɛ riaar, cɛ riaar kɛ kui̱ yio̱o̱ni. 'Cause this all about money. All about money. Bullshit, all about money. But White Army, a bum ni kɔn wecɛ wecdan. Tɛn lueek kɔn thi̱n. Kɛ ɣɔɔ kɔn, kɛ ca kɔn, kɛ gaat kɔn, kɛ mɛn kɔn, kɛ nyiee kɔn, kɛ biɛth kɔn, kɛ muni kɔn, kɛ macdan. Ɛ kɛn ri thi̱n wi̱i̱dan. Tin gaŋ rɔn, tin gaŋ rɔn, tin gaŋ kɔn rɔ kɛ kɛ. Thil kɛn kɔn min jiɛn bi kɔn lɛ wä Jubɛ. Kɛn kɔn lɛ min jiɛn bi kɔn wä Milkal. Kɛn kɔn lɛ min jiɛn bi kɔn dec wala attack. Kɛ kɛn tëë ku kɔn humiliate. Kɛp kɛn nyier piny a buɔ̱m. Go̱r kɛn kuän kɛ buɔ̱m. Go̱r kɛn yaŋ kɛ buɔ̱m. Anything. Ɛmɛ ya nyuɔth kä mɔ tämɛ tëëdi. Ca wä duɔ̱p i̱ tok ram kɛl. Bi ti diaal bikɛ wä guut. Ciɛ mi kɛn kɔn tuɔk. Ko̱r kä wä bi na gaak. Kɛn kɔn tuɔk ni kɛ mi jiɛk. Lät kɛn ina jiɛk. But karma is a bitch. Bikɛ diɛl. Bol Bɔrɔn mɛ bɛ cuc kɛn gat guan kɔŋ cuɔr alɛk. Gat mi kual rum kɛ gat Bol Bɔrɔn. Mi kual rum kɛ Bol Bɔrɔn kɛn kɔŋ cuɔr alɛk. Diɛw dee wa ŋɔm lɔŋ. Ɛn bi ruac jɛ pek ŋuamɛ. Ba bi lani o Bol Bɔrɔn. Ruac ni kɛ te latdi wuni mi guic yɛn an. Gat an te wä cuc tɛm thil community mi lɛn wi̱cdɛ yathin. Ɛn ram te kɔr Bol Bɔrɔn cɛ rɛ kɛ Bol Bɔrɔn bɔ. Ɛn ram ni liŋ ruac Bol Bɔrɔn cɛ rɛ kɛ Bol Bɔrɔn. The same shit, man. But gat ram bä lat yɛ yɛn White Army. Duɔl kua kap cuɔ̱ŋ. IO mɛ, IO mɛ wala IO. Ba cɔl ba ciɛn yɛ IO kɛ ŋuɛn ɣok kä IO. Simple. Thilɛ ko̱r mi tɛɛrɛ kä Jubɛ. Thilɛ ko̱r mi tɛɛrɛ Milkal. Kuäärun ba luny ŋa? Riɛk Macar ba luny ŋa gaat mi yɛn duɔl guic? Kum mi kuäärɛ. Judge ɛ ja̱ŋ. Lawyer ɛ ja̱ŋ. Ŋu prosecutor kɔn. Kä yɛn dee kä luny piny nɛy kɔn. Mi yɛn duɔl car. Tëë ni dee kuäär yɛn kä ŋuɔ̱n kɛn bɔl. Wä kɛn ɣal wi̱diɛn jɛ nhial baŋ for no reason. Wä ra liak tɛk ŋä kac kɛɛliw. Bullshit. Ɛn ɛ jɛn ruac jɛ pek nɔ la ɣöö ca gak alɔŋ tɛ kɛ mi gak tɛ ɛn go̱o̱r ɣöö dee lan mi jiɛk. Ɛn i̱ jɛn bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Bɛ te kɔ̱kiɛn ti wa lat. But ɛ jɛn ŋäc yɛn ɛm te kɔn thi̱n ɛ ko̱r ɛ jɛn te thi̱n ɛ. Ca bɛ com, ca bɛ com, but ba com ni kɔn kä ɣöö mi tëëkɛ ram mi thia̱k. Bɛ yɔ luäk. Yɛn ɛm mi ta̱a̱ mi thiëëkɛ yɛn wal. Either way dee Kuoth ɛ lar ŋot tëëk. But ɛ South Sudan mɛ. Ɛ South Sudan ku kɛn lɛ dum dum banɛ gɔɔy wä jɛ kɔn. One day kɔn ɣa̱lɛ ti̱ti̱. South Sudan kɛ dup kɛn banɛ gɔɔy dee kul wä jɛ kɔn. Kɛn ni jiɛk gua̱n ni thɛl pɛ a li̱w bia nɛn bɛ thɛl pɛ mi wä li̱w South Sudan. Bi ŋuɛn duŋ Sudan. But yɛn ji̱ IO yɛn ni. Yɛn ji̱ IO di. IO yɛn ni mi ci yɛn wä kɛ yiëë kɛ mɔ bi yɛn mi go̱o̱r ɣa̱l i̱ te ba yɛ wä support kɛn. Kac. Cäŋ ca kɛw run South Sudan cia wä thi̱n ku yɛn a dee tëë nɛy dee wä yɛn wä yɛn a wä pal na ruëë. Ku yɛn a lɛl kɛ wä ca wä IO te wä ci duŋ Nuɛɛri ga̱r. Cua yɛ kɛp nyɛth mɛ. Cua yɛ kɛp ɛ duŋ Nuɛri. Ɛ duŋ nɛni diaal. Fuck that bullshit. Ɛn ni jɛn, bä cuɔ̱ŋ nɔ. Mi tɛm rin wa liŋ, bä ben nhial. But garɛ, a bum ni kɔn. A bum ni kɔn. A bum ni kɔn. A bum ni kɔn. Ɛn ni jɛn dee la̱r yɛ, bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Kɛn ram ci math ti dee mi kuc ɛ ciɛɛr. Nɛmɛ ɛ between ɣän kɔn ɛ jɛn gat cual i̱ Kɔaŋ Dɛŋ ɛ. Thilɛ rɛc mi go̱o̱rä. Thilɛ ram go̱o̱rä bɛ yɔrä kä i̱ ma̱a̱ te nɛmɛ nɔ kɛ nyin kä. Mi wee yɔrä kä yɛ ram ɔ lueek yɛ. You my enemy. Go̱o̱rä nyin kä kä jɛ. Simple. Cɛ luk go̱o̱r, cɛ ŋu go̱o̱r. Thilɛ mi go̱o̱rä ɛn kɔn jɛ ŋɛcɛ. Pay rɛw ca kamɛ this guy. Min an wi̱n a kui̱dɛ ram mi jɛ lat ɛ gɔaa. Ŋu kan ku lat ɛ kɛ mɔ. Paper ɛ lat ɛ gɔaa ɣöö dee luny jɔk up to 90 day. Cua juɔr yɔr cɛn ni di cam jiɛ di cɛn ni kɛ ji̱ Jubɛ. Wa jiɔ te nɛmɛ, te nɛmɛ, te nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ. Ɛn Ŋun Dɛŋ, ɛn gök. Believe me, guy. Ram mi jɛn te riɛk la ra jiɔ riɛk dee kui̱c ɛ gɔaa biethin. Ɛn mi latdä. Kɛ nyin kä ti go̱o̱r ni jɛ kä jɛ. Thilɛ ba yɔrɛ kɛ tam luekä thilɛ bi ŋut teri. No. No, no. Kɔaŋ kun, kɔaŋ den kun kɔŋ jɛn go̱o̱r nyin kä jɛ. Kɛ mi jɛn gat guan ji̱n ŋut ɛ, ji̱n ŋut ɛ. Cuɛ yɔrɛ kɛ, yɔrɛ kɛ lɔ käm ni nyin kä. Go̱o̱r yio̱k ti 10,000, go̱o̱r 10K kä jɛ. Ma thidɛ bɛ pek nɔ, White Army, a bum ni yɛn. Kuoth Nuɛr bɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Thilɛ guam wä kɔn thi̱n. Kuakiɛn bikɛ dual, kɛn nɛy ti. Bi kuakiɛn dual soon. Ciɛ mɛ tuɔk kä rɔɔd dual. Dollar. Ɣali ɣä. Tekɛn kɛ ɣali rɛ̈k ti ci gɔ̱a̱r. Kɔn a rɛ̈k ti nɛy gɔ̱a̱r. Kɔn ɣali. Ɣali rɛ̈k cieŋ, tekɛn kɛ ɣali rɛ̈k ti ci gɔ̱a̱r. Anything. Cu banɛ ɣali rɛ̈k cieŋ. Kɔn thi̱n kɔn ɣali rɛ̈k. Banɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱ri. Jɛn ma thil i̱ wek kä ji̱. Kɛ ji̱ ca set up. Don't get set up like the same thing what Kɔaŋ Cuɔl Alɛk done. It will be not good for you, bro. It will not gonna be good for you. Don't get set up telling you, "Oh, go do this, and then we're gonna give you." My friend, don't listen to nonsense people and stay away from White Army and stay away from Harley. Civilian, we don't need you guys to come. If you are even interrupt for no reason, no, nye, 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 ji̱ ni nyin kun liŋ. Anything you want to give, there are 63 tribes to ŋot ti thil duɔ. Go and give them whatever they need. We are good. We good. We live there for so many, so many years in our land. Why today? For what? What change? Who change that? Bullshit. We don't need nonsense, man. Be careful. Don't get set up. When you get set up, the same thing you will get it like what Kɔaŋ Cuɔl Alɛk get. Ɣali, tekɛn kɛ ɣali rɛ̈k ti ci gɔ̱a̱r. Okay? Jɛn ɛmɛ lat ji̱ dollar. Wala dɔŋ, wala ŋu, I don't know. Yɛn ji̱ a i̱ ɣok ɛmɛ, a i̱ ɣok. Diɛlɛ kɛ kɛ dollar. Cua wi̱rɛ mɛ bak, thilɛ mi luäŋ nɛy yɛ. Ɛn ɛ jɛn bi Kuoth Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ŋun Dɛŋ Bo for life. Always, ala bum ni ji̱n. Bi mi gɔaa, bi jɛ jek. A bum ni kɔn, wecɛ wecdan. Jekɛ ni kɔn thi̱n, dapɔ ni kɔn thi̱n, lɛl ni ŋu thi̱n. Bullshit. Ŋa dee ben go̱o̱rɔ, i̱ bɛ woc. Kɔaŋ Cuɔl Alɛk cɛ ɣɔn, cɛ nyɛnikɛ. Cɛ kɔ bak mɛ cokɛ. Bol bi rɔɔn cɛ ɣɔn. Cɛ nyɛnikɛ, cɛ kɔ bak mɛ cokɛ. Thɛlpɛ, thɛlpɛ. Cɛ lɔŋ, cɛ ɣɔn, cɛ kɔ bak mɛ cokɛ. Got it. Never give up. Never in your life. A teni kɔn wi̱i̱dan. Rɛy nhial dan thiak bɔŋni dee. Ni dey dee kɔn, dey dhuk dee kɔn cop kɛnɛ. Dey kɛ, dey dhuk cop kɛnɛ. Cɛ nan lɔŋ. Cɛ nan lɔŋ gaarɛ. Dey dhuk cop kɛnɛ. Ala wä ŋuɛni, White Army bä yɛ la nɛmɛ. Mac dum mi ciɛ lɛl a. Biɛ ŋa̱c ɛn gɔaa mi la̱t ji̱ thi̱n. Ala wä bi ŋuŋuni mi ti̱ri kɛ bikɛ nɛn. Mi te te nhial nɛnɛ, kɛn te nhial mi di ŋu la ya guici. La mi ti̱ri gɔ̱rɛ kä thi̱n. How far could mi nɛmɛ dee wä ni. The same thing. Yɛ kɛ PKM nan, guici jɛ. How far dee wä pek mi bä mi nindi. Guici ni kɛ. Jɛ nɛmɛ la̱t yɛn nɛmɛ. Thia̱kɛ. In ɛ lan thia̱kɛ. Ɛn ɛ lan mi ci rɔ tɔ̱w kä buc nɛnɛ, kä yɛn thi̱n. You should get that. Ala ni kilany mi cual ŋuŋ, mi cual M16 dan. Dee wä daŋ ni jɛ mɛth. Ɛ ci ma dhuk, ɛ ci ma PKM. PKM guic ɛ number bia guic. White Army. Tëëkɛ number ɛ thil a thi̱n nɛ. Tëë nhial nɛ. Gua̱th kua gua̱th ta̱th ɛ thi̱n. Bia bi nyɔk guic piny dɛn ɛnɛ mi ken yɛn nyɔk kɛ kui̱c ɛmɛ nyɔk kɛ jɛ ca̱r. Bia wä ji̱th thi̱n. Ti kɛ how long, how far mɛn dɔw mɛ dee wä guam ni̱n di. In yɛn an cop PKM. In cɛ nan min an tëëkɛ min ni mi jɛ guic yɛn tëëkɛ 800 meter. Kä puɔ̱ny kä mi cual i̱ Kilɛny ɛmɛ. Puɔ̱ny Kilɛny ɛmɛ, puɔ̱ny Kilɛny ɛmɛ wëë kä ŋu. Wëë kä 500 meter yar. Kä kual mi nɛn. Ɛnɔ. Guɛcɛ bit number kiɛn guɛcɛ kɛ bia jek. O nɛmɛ dee nɛmɛ cop. Kari, come on. Cop PKM nan cop a jɛ ko jɛn kɛn rɔ nan alɔŋ. Kɛn wä kä 1000 feet. Tëë kä between 800 feet to 900. Kä pɛn PKM nan ku dee kɛ lɔ wä ni. Bia guic tëë kɛ. Kari, duŋ thiakä yɛ kari. Duŋ thiakä kɛ yɛ. Dee la diɛ. Fuck, man. Oh. Ɛn ni jɛn ya bia cuɔ̱ŋ ɛn bɛ tet kɔ kɛn wala ci lɔc tɛth kɛ yɛn diaal. Yɛn ni ti te guic. Wi̱c muɔ̱n cia ŋa̱c. Wecdiɛn jiäk ji̱ South Sudan, wecdiɛn ja jiäŋ, wecdiɛn ja jiäŋ ja dup rɔ. Ca bel, ca Bol Mel woc. Ci duɔ̱ɔ̱r wee ŋɔm. Ca kɔŋ cuɔr an lɛk, ca kɔŋ cuɔr an lɛk woc. Ci duɔ̱ɔ̱r wee ŋɔm. Bol bɛ rɔɔn ɛŋu bi lɛl ɔ. Ëë, thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Bia wiee, bi ŋuɛ̈ni wiee jiökä, bi ŋuɛ̈ni wiee jiök. Bia wiee kɛ wiee mɔl, wiee do̱ŋki, do̱ŋki kɛ do̱ŋki mi jɛ wak. La kɔn a wak ni jiök. Kɛ ŋäcɛ wec ɛ dak. Wec mi ci do̱ŋki wak thi̱n. La kɔn a put ni jiök kɛ wec ŋäcɛ dak. Gaa wec bikɛ cuc, bikɛ cuc, bikɛ cuc, bikɛ cuc. Bikɛ wä ŋɔm. Kuaca. Ŋundɛŋ bä puɔ lay. Wämɛ yɛn gaat Nuääri. White Army kɛɛliw. Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Be strong no matter what. Never give up. Ɛn in Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ. Ilɔc tɛth yɛn diaal yɛn ciɛ ma̱a̱rä ti te guic. Yɛn Nuääri diaal ilɔc tɛth kɛ yɛ. Bi rɔ kua ciɛɛr. Wut yɛ cɛ ka math jɛ ŋɛɛ yɛ. Mi cual i̱ kɔŋ den kun kɔŋ. Cɛ lunyɛ kɛnɛdɛ cɛ wee ŋɔm nyiŋɛ jɛ kɛ yar. Ɛn i̱ jɛn Kuoth Nuääri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl. Ŋundɛŋ guɔ puɔ lay. Thank you. Ɛn i̱ ban lɛ jek.